Mulane kula nu ambek anak kula sayang, kula sering diprotes bojo kula. Bojone ambek anak kok sayang kok hormat. Aku tak mau, umpama aku kancanan wong kafir. Tak ulang lagi, umpama kancanan wong kafir sing potensi iman. Sing imane iku mergo sering tambah mekno to wong Yogyakarta sering mbak mi. Seneng tambah mekno tak terkono sate kelaka. Kalau saya nyervis ini dadekno dekne iman. Terus iman tenan, imane sadar. Ya jawab saja. Sah, padahal karena apa? Servis itu jenenge disebut wal mu'allafati qulubuh. Lah saiki anakmu ku wis iman, terus mbok servis ben imane tetep anggap ae ngrumat tau. Sah ta ora? Sah. Lah saiki ora wong delok anakmu anake tok. Kowe kudu hormat be anak sing ngrusno tauhid sok ben anakmu. Kowe ku mate. Pemene potongane wis do lumpuh ngene. Mate. Sok ben ngrusno tauhid sok. Anak. Kowe arep-arep wong liya ora sing napa-napa kowe. Sing karuan yo napa? Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad atayna Dawuda minna fadla. Ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayra wa alanna lahul hadid. An'amal sabihati wa qaddir fis sarti wa'malu sholihan. Inni bima ta'maluna basir. Walaqad atayna lan teman-teman maringi ingsun Dawud ing Nabi Dawud. Ya Nabi Dawud niku bapake Nabi Sulaiman. Minna sanging ingsun tak paringi fadlan ing anugerah, ing keutamaan atau keanugerahan. Maknane nubuatan tegese tak paringi kenabian wa kitab lan tak paringi kitab. Kitab Zabur. Ya bener Zabur. Dawud Zabur terus Taurat, Musa, Injil Isa. Aku berimbon. Fadlan ing anugerah, nubuatan tegese kenabian wa kitaban lan kitab. Wa qulna lan ngucap ingsun lan matur ingsun lan dawuh ingsun ton ditano ingsun ya jibalu he gunung. Awibi baturono sira to bali sira manane baturono sira irji tegese bali sira mahu sertane Daud ditasbih lan maca tasbih. Terus saking rahmati Nabi Daud niku gununge kan baturi maca tasbih. Wa tayran manuk binasbi klan ka nasabno atfan krana ngatafno ala makhalil jibal ing atase makhalil lafaz jibal. Wa ta'una ha tegese ngundang ingsun utawa ngongkon ingsun ha ing toer tak kongkon tusabih ing maca tasbih apa toer mahu sertane Daud. Di gunung manuk kon baturi maca tasbih Nabi Daud. Wa alanna lahul hadid. Wa alanna lan lunakno ingsun gawe lembek ingsun gawe lunak ingsun lalu maring Daud ingsun gawe lembek al hadida ing wesi pakana mongko napa hadid fiyadihi ing dalam tangane Nabi Daud iku kal ajine kodene adonan roti utawa adonan kue terus wesi itu tak tepukno kados napa adonan roti saking keramate Nabi Daud to mujizat Nabi Daud. Nabi Daud kena khitab karena riyen zaman perang, zaman perebutan kekuasaan riyen perang lawan apa? Wa qatala Daudu Jalut, berarti Musa sinten? Jalut. Ana isune kelakuan ikmal ngakoni sira to gawe sira minggu saking hadis. Kowe gawe sabigoten ing pira-pira rompi perang. Duruan tegese pira-pira rompi perang, rompi sing sangka besi. Sing nak dipedhang kena wesine lan iku kudu wonten baju rompi. Digawe durukan hale pira-pira baju perang atau rompi perang kawamila kang sempurna. Ukuran sempurna iku ya juruha tegese iso narik, maksudnya iso nganggo. Ha ing durukan sapa laguha, sapa wong sing nganggo duruk alal ardi ing atase bumi. Mesti nganggo rompi besi tapi ya tetap fleksibel, bisa jalan, bisa perang, bisa menggerakkan tangan, gerakan kaki. Mergo didamel kados napa. Rantai niku sing kolong-kolong rin. Gak tahu ngimpi ketemu Nabi Daud. Repot. Ya ora langsung ya ora tau ngimpi. Jadi gawene niku kados film-film gladiator gitu. Tapi mboten lebih napa lebih fleksibel lagi.
Pokoknya nganggo rompi baju perang tapi tetap nopo fleksibel. Manane dia tetap bisa gerak. Waqadir fisarti. Waqadir lan gawe serasi sira. Fisarti ing dalam tenunane. Nasjid duru itu tegese ing dalam nenun utawa ngrangkai pira-pira baju perang. Kila den dawono lisoni iha gede wong sing gawe duruk pembuat baju perang apa sing diucapno sarot tukang gawe no baju rompi perang. Al tegese gawe sira ing ikilah napa jenenge ij'alhu fi khaisu tatana asabu khilahu. Ij'al tegese gawe sira ing ikilah garbon maksudnya baju perang mau adara. Bihai sutatana sabis kirane serasi apa khilabuhu apa napa bolongan-bolongane utawa lingkaran-lingkarane napa adar ku tadi baju perang. Wa amalulan nglakoni ya sira kabeh ala Daud dari keluarga Daud ma'ru sertane Daud yang nglakoni sholihan ing amal saleh. Ini sak temen ingsun dimakan perkara tamaluna kang nglakoni sira kabeh basirun iku dat sing mirsani. Faujazikum mongko males ingsun kumeng sira kabeh di iklan mata mal. Wae sing cerita Nabi Dawud itu terus anak yang biasa, ya anak yang soleh, anak yang biasa. Ada raja dolim jenenge raja napa? Jalul. Raja Jalul niku rival berarti Tolut. Singkat cerita Nabi di era itu Nabi di era itu disuruh menghentikan kezaliman atau kekafiran yang dilakoni Jalul. Bisa ulang lagi ya, menghentikan kezaliman maknanya kekafiran di era itu. Terus singkat cerita panglima perang itu dipimpin Tolut. Sing dadi nabi sing wahyu itu Daud. Masyhur. Nah, terus Nabi Daud itu sing wahyu itu dipandu pikiran gawe baju napa? Perang. Jadi baju perang pertama niku idene sinten? Nabi Daud. Nah, karena dulu itu enggak ada teknologi kados pembakaran terus dipanaskan sekian derajat itu kesuwen. Wong Nabi kok jadi tukang besi kan kesuwen. Ya pangeran sayang mbek Nabi, soalnya terus dikeramatno, dimukjizatno, wesi iku koyo napa? Adonan roti, jadi gak perlu dipanasno terus dibentuk pas panas sih buatan kerepotan orang. Wah, itu ngaji, Nabi kok aman. Terus keramat, iso gawe napa? Baju besi, rambut besi. Lah supaya fleksibel iso digerak, itu digawe napa? Khilakon, digawe napa? Khilakon, digawe kaya rantai. Jadi tetap fleksibel kena digawe napa? Gerak. Jadi Wahabi ku rapati seneng ngaji, Wahabi. Senengane ngafirno wong tapi rapati seneng nopo ngaji. Nah pangeran itu ya unik. Jadi pangeran itu nak mbok musyrikno ora gelem. Pangeran itu gawe makhluk sing sawangane iku dadi pijakan. Iku pangeran. Iku Nabi Tolut, Nabi Dawud. Iku di panglima perang jenis sinten? Tolut. Tolut iku disahno dadi pemimpin iku syaratnya iku kudu untuk tabut. Tabut iku peti sing isine iku bekas-bekase Nabi Musa. Ya, jadi kalau gue nyimpen nontonku semuanya kali Joko paham ya. Jari ini larang ya. Sampai gue dapus kabeh gitu. Pengono tenang ya. Sehingga ketika masyarakat itu takut, lalu otoritas Tolut menjadi panglima perang itu apa? Itu disebut inna ayata mulkihi ayat yakumut tabut sing fihi sakinatum birrabbikum wa qaqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Iki ngono tenan. Kira pati dadi Wahabi bang. Wahabi ku yo nabi tapi yo kadang ngerondok blosok. Jadi kalau baqiyatul anbiya diabadikan itu bukan sirik. Terus kita percaya makhluk itu enggak. Sehingga dalam hal ini Wahabi itu sendiri di seluruh dunia sendiri. Turki nyimpen rambutnya Nabi, nyimpen untune Kanjeng Nabi. Jubai Nabi sing dikekno sinten Uwais napa? Al-Qarni.
seluruh dunia itu menyimpan baqiyah. Baqiyah itu sisa-sisa kenabian. Kecuali Wahabi. Wahabi itu gak nyimpen itu, bahkan menganggap itu satu kesalahan besar. Tapi hanya di Mekah saja, itu saja tidak semua orang Mekah. Ada beberapa orang Mekah yang alim-alim menentang itu, menentang nak nyimpen itu haram, berarti dianggap halal. Ya utamanya pun Said Muhammad itu fatwa boleh. Dalilnya adalah ketika Tolut disahkan sebagai panglima perang, itu di antara tandanya adalah inna ayatamul bihi ayat yakumut tabut. Jadi Tolut untuk tabut itu peti. Yang peti itu isinya sandalnya Nabi Musa, pokoknya baqiyah, sisa-sisa sesuatu yang pernah dipakai sinten Nabi Musa. Intinya menyimpan khazanah dari para nabi itu ora sirik. Tapi kene itu kadung salah paham, kadung tukaran. Kene dituduh sirik mergo njaluk rambutnya Kanjeng Nabi, kene nganggep ora sirik, ya ora tau njaluk rambut. Iku kaya wong Wahabi ana wong ndonga ning wali jare iku sirik, ndonga njaluk wali. Kula muga mati didongakno rugen ora seneng. Wong ziarah ning kiai ku ngenyak. Kok saudarane njaluk kiai wong ndongane ngene. Allahumma ighfir li sayfi ya Allah. Jen guru kula ni jenengan sepuro ya Allah. Nak salah-salah sepuro. Lem mayite ndak deloke kok ado, dianggap njaluk kuburan, ngono Mas paham. Jadi umpama Wahabi kok krungu dongane sing ning kuburan, aku yakin gak nyirikno. Mereka nuduh sirik mergo kita dituduh jaluk kuburan. Sementara wong dongane kuburan ndongakno mayit. Kadang mayit gurune wae cek kesolehane itu ditaklek. Allahumma ya Allah in kana muhsinan fazid fi ihsani. Nak guru kula apik ya apike tambahi. Nak guru kula wong elek, eleke jenengan sepuro. Mulane Nabi ora oleh disolati jenazah. Masa Nabi kok taklek? Kalau dia orang baik maka kafir. Nabi coba taklek. Apabila itu berarti mulanya cara Abdul Qadir kabundut ning berdoa, aku mau nyolati. Ya mau dongakno, mau salat terus mirip. Mergo nek dongakno berarti kalau ini orang baik maka begini. Kowe menyang ketua wali warane kalau mbakmu. Nah ini makanya ini kesalahan besar. Bagaimana mungkin orang ziarah kubur darani musyrik perkara ini njaluk ning kuburan. Wong deloke kok ado, dadi amin-amin terus gagap njaluk ning kuburan. Padahal dongane iku dongakno mayit kan. Jadi wis ora sambung blas. Cara sasaran tembak wis blas-blas gak sah. Singkat cerita, Abdul Aziz itu pertama raja Arab Saudi, Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Saud ini sampai kepengen menghilangkan asar nubuwah, termasuk makam Ibrahim macam-macam. Terus di demo ulama sak dunia, termasuk Turki, Afghanistan, Khurasan, sak dunia. Orang kosa Indonesia sak dunia, termasuk Indonesia. Indonesia itu pertama ono NU itu gara-gara. Nah, sing riyen kan sing damel Samratul Raudhah niku namine Mbah Muhyiddin. Mbah Muhyiddin wadi Ibadah Dewi Asam. Beliau itu mantune Mbah Hasyim Asy'ari itu sing damel naskah. Di antara ya tentu di antara sing damel naskah napa Samratul Raudhah. Mbah Muhyiddin di Ibadah niku Asam. Niku terus rembukan singkat cerita, naskah itu dibikin Mbah Asnawi Kudus, orang-orang alim Raden Asnawi menentang kalau asar nubuwah itu dihilangkan. Pemerintahan Saudi tidak berkenan kalau tidak atas nama lembaga, nggak boleh personal. Akhirnya NU minta Belanda, pas itu kan pemerintahan India doang, Belanda kon ngetop nak NU sebagai jamiah, jadi jamiah Nahdlatul Ulama, karena sak grup itu ulama kabeh. Sak grup pasti ulama kafir. Jadi orang nasi ngobong getir, orang nyanyi ahlal waton macam-macam. Pokoknya kafir ulama. Mungkin dia nak betul ulama. Gerakannya para ulama. Tak itu dibikin, wes. Karena atas nama lembaga dituruti, sing dituruti yaitu orang rubah Hubatul Khodro.
Ya napa? Qubbatul khadra. Makome Nabi ku istilah paling keren napa? Qubbatul khadra. Napa? Kubah napa? Ijo apa biru khadra? Ijo. Ono ora buta warna ijo. Kayak rogen ku kuning ta? Iya. Amripatku darani ireng sebener. Kulo nu rapati napa? Rada buta warna bukan apa. Mulane di sana watil kalqub batul khadra wa fiha nabiyyun nuru yajlul wayah. Jadi watil kalqobotna diturut. Terus ada permintaan kedua, Masjid Haram milik 4 mazhab. Jadi di sini Masjid Haram itu ada Khalaqah, Malikiyah, Hanafiyah, Malikiyah, Syafi'iyah, Hambaliyah. Ini enggak dituruti. Semua guru-guru yang non-Wahabi enggak. Jadi wong sudah rapati ro sejarah nak darani ku Arab Saudi. Mestine ku keliru. Muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno, Indonesia Soeharto. Sak itu jenenge wong. Jenenge wong putune dadi raja, terus Arab Saudi. Jadi padha karo muni Indonesia Soeharto, Indonesia Soekarno. Nah, tapi wong saiki serah terus malah-malahne Arab. Terus iki kok boten nate keterucut Arab Saudi. Mending diku Arab. Arab Saudi Arab. tapi sudah di bahasa internasional akhirnya kita terpaksa nih. Arab Saudi jenenge wong iku Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Saud. Kira roh nah mau itu ora roh perkara. Aku mulang sampeyan niku rahmat musibah ya ora roh. Kan kita tak terang. Artinya nak kowe ada sok ngilangi sirik, terus anti sejarah itu tidak bisa. Berarti yaitu Musa, sisa-sisa yang ditinggal Nabi Musa itu disimpan toh. Bahkan otoritas tolot jadi panglima perang, nak disahno ini nyekel kabut, yaitu inna ayatamulhi ayyatiyakumutabutu fi sakinatum berrabbikum wa taqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmilul malaikah. Jadi dokumentasi ku rasire. Jadi misalnya aku mati terus mungkin nyolong ketuku terus yo rasire, yo nyolong ngono wae, paham? Dadi ora rasire yo nyolong ngono wae, paham ya? Lah, terus dene misalnya mulang tafsir Jalalain, aku sowan wasiat Gus Ba seketunan. Nah, dene terbukti macane persis ya tenan untuk wasiat. Nak gloyor ya bodoh ini kan karena gampang. Jadi orang ono nabi kecuali makhluk. Saya ini ya makhluk sing ditinggal kecuali dikenang oleh nabi berikutnya. Nabi Musa udah tongkat. Orang berani sirik. Wong dene percaya be makhluk tukaran be Firaun andalane yo. Sirik iku. Go tongkat go akeh. Berarti Nabi Musa sirik. Karena dalam bab ini Wahabi itu sembrono. Dalam hal ini mungkin dalam hal lain mungkin mereka baik ya banyak lah namanya orang kebaikannya juga banyak. Tapi saya pastikan di bab-bab seperti ini kita tidak bisa sependapat dengan Wahabi karena Quran yang terang Nabi Musa nyekel. Nah, keutamaan biru Nabi Taurat nyekel bahwa tabu. Dan itu mansus eksplisit di Quran. Nah, ini masalah. Terus ziarah kubur kayak ngoten. Kita dituduh sirik kan mergo jari njaluk kuburan. Mana ada orang yang ziarah njaluk kuburan? Jajal kaya iki ndongakno wong tuamu iki. Ning wis mati. Sing mbok apali iki. Oh matal qabrahu rodotan min riyadil jinan wala tajal qabrahu kufratan min khufarin. Ya Allah jadikan kuburan bapak saya ini pertamanan surga. Jangan jadikan kufratan kubangan neraka. Kita ini memintakan mayat apa minta kepada mayat? Memintakan mayat supaya di sepuro pangeran. Terus deloke kok adoh. Paham ya? Disutem kok adoh. Amin. Amin. Sono sing ambek nyekel patok, kasil sire. Paham ya? Terus bar ngono mangan-mangan. Tambah sire. Mulane masyhur Sayyid Muhammad Riyan nak dukun ngendikane masyhur nang murid-muridé. Ojo ngukumi sirik sik di rumah no dongane iku piye? Jadi maksudnya kon nguping dongane iku. Jadi ini pentingnya, makanya ojo gruda-grudu. Pemurnian Islam dari sirik. Yo, maksudnya ngaji. Kowe nek ora percaya pendapat, yo ngaji Quran urut. Nanti di Quran itu ada beberapa cerita yang
khazanah itu diabadikan. Itu mau waqiyatum mimma taraka Musa wa alu Harun tahmiluhul. Terus ketiga menyangkut makom Ibrahim. Pokoknya tenang. Pokoknya hati ini mudah. Mau Pak Armanto sajanya peta jangan nyanyi makhluk dia. Ini suaranya elek, ya elek. Mulai rauh sama. Mustafa ya elek, Rukun ya elek. Elek terus gua ngadep tetap pendik malas. Repot kan. Karena ini kalau mau makhluk dia bolak-balik. Kalau mulut ini dibahan ping papat. Kalian yai ping kalih ping sarang, seteng laruan ping kalih. Pun seni pun mak. Kalau ketiga, rumah tenang awas dengan orang. Saya dalam banyak hal mungkin sependapat dengan Wahabi, yang benar juga banyak. Tapi dalam hal seperti ini kita tidak bisa sependapat. Ketiga makom Ibrahim, teman tak ceritanya. Nabi Muhammad itu lahir dia jawab situ-situ. Mekah kan, yakin. Terus Nabi uripe kabeh ning Palestina. Nabi Yahya ning Palestina, Nabi Isa ning Palestina, Nabi Ibrahim Palestina, Nabi Dawud Palestina, Yusuf ning Palestina, Yakub ning Palestina, Ishak wis piro? Ora tau apal kaya aku. Wae ning Palestina. Sehingga jadi konsensus internasional cara wong Yahudi, Nabi kudu wong Palestina, nimbani Israel, turunan sinten? Israel sinten? Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sinten? Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nama lainnya Yakub napa? Israel. Mulane ya Bani Israil itu turunan gene Nabi sinten? Yakub. Jadi orang harus orang Israel. Singkat cerita, lama-lama ada orang bernama Muhammad memproklamirkan diri kalau beliau itu Nabi. Ngenyak wong Yahudi. Yahudi itu sudah banyak yang hidup di Medina, di Yasrib. Saya ulang lagi, orang Yahudi pas itu sudah banyak hidup di Yasrib. Dan mereka dengar kalau akan ada Nabi di akhir zaman. Pikiran mereka ya akhirnya di Palestina. Awas kita boleh. Ternyata ada Nabi akhir zaman yang didengung-dengungkan mereka, diagung-agungkan mereka. Mereka ini orang Yahudi Nasrani. Malah lahirnya di Mekah. Kan aneh. Ya mau misalnya orang ketua wali kok lahir di berduaan kan ya aneh piye. Kalau orang wong alim mau berduaan kok kan kaget kok iso. Nah, sebenarnya transferan kan terus konangan misalnya itu orangnya misalnya. Nah, akhirnya Nabi itu ngendikan begini. Ini rumah kalau wajah Arab ya bentuk baru kayak Rasulullah SAW. Ini persis teks yang dilafadzkan Nabi. Ya, saya ulang lagi, ini persis teks yang dilafadzkan Rasulullah. Tak baca Arabnya nanti saya terangkan. Inna masali wa masalah hadal arabi kama sali rojulin kanat lagu naqotun sarodat alihi fattaba'an nasu falam yaziduha illa nufurun fana dahum sahibun naqo khallu baini wa baina naqoti fa inni arfaku biha wa a'lamu fatawajjah laha sahibun naqo baina yadaya fa akhudalaha min kumamil ardi faraddaha haunan hatta ja'at wastanakhat wa syadda alaiha nukhlah wastawa alaiha wa inni law taraktukum haitsu qala ar-rajulu ma qala faqataltumuhu dakhalan nar. Jadi bicara begini. Saya punya unta atau sapi ya di Indonesia misalnya contohnya apa? Sapi atau jaran atau kuda. Terus sapiku itu ucul. Tentu sapi ini lebih kenal saya karena saya sing keimangan, sing keingumbi. Pas ucul Rukin kepengen melok bantu, Mustafa kepengen bantu, Ki Fuadin kepengen bantu, Ki Fuad kepengen bantu. Ketika orang lain mau bantu ini tambah Melayu atau tambah lulut? Tambah Melayu. Karena orang-orang ini bagi sapi ini asing. Paham ya? Tapi saya adalah yang punya sapi itu. Akhirnya saya bilang, hei orang-orang, jangan bantu saya. Itu sapi saya. Saya lebih tahu tentang sapi itu. Itu karena milik saya. Jangan kamu bantu. Singkat cerita, setelah orang-orang itu tidak bantu, aku ngambil suket. Sapiku tak rayu. Dengan suket tadi, dengan rumput tadi, terus sapi itu mau nurut, ya sudah terus saya kendalikan. Nah, ibarat kata Rasulullah, saya ini Nabi yang bisa mengelola orang siapa saja, termasuk beduis yang paling berdua. Beduis yang paling apa? Berdua. Aku nak nuruti konsep wong sithik-sithik kafir, sithik-sithik nyalano wong, ora ana wong iman. Bahkan Nabi itu iman dibayar itu sah. Ini orang Arabi nyifati Nabi apian kan sausé diservis lebih dengan uang. Iku sah kok iman diservis. Kok kowe sithik-sithik iman kudu ikhlas, kudu murni ku ra standar ideal dul. Paham ya? Standar beduwi-beduwi pokok iman, nganggo servis sawah pokoke iman.
Tidak apa-apa itu. Lalu ini Arabi tadi komentari Rasulullah apa itu sausnya di servis dan itu sah. Saiki sapi mau butuhe sing duwe sapi ku sapine nurut kecekel apa butuhe sapine ikhlas maro dhewe ya jawab. Butuhe kecekel dan itu caranya harus dirayu dengan kok kowe bojomu lho. Bojomu gelem mbok keloni nak mbok kei dhuwit. Wis ngono lah sing penting gelem. Apa kaya ngenteni bukti nak cinta, ternyata nafkah yo gelem. Yo golek wong stres. Bocah kok mungkiri fitrahe manusa iku apian yo nek usah diser. Kowe pun rasa mungkirin. Ayo besok kan dukung presiden sapa? Mesti mbok hitung-hitungan sing prospek ora yo. Ayo mau munafik apa ikhlas? Ora usah ngaku munafik doro. Biasa wae kok. Dan itu uniknya kata Nabi. Andai kan saat dia komentari saya orang buruk dan kamu bunuh, dia masuk neraka. Karena komentari Nabi kok wong Tapi setelah Nabi nambahi duit dan dia komentar Nabi orang baik, diterima komentar itu. Padahal karena diservis uang. Itu nunjuknya kebenaran itu sah meskipun dengan servis. Saya ulang lagi. Mulane kula ngambek anak kula sayang, kula sering diprotes bojo kula. Bojone ambek anak kok sayang kok hormat. Aku tak omong, umpama aku kancanan wong kafir. Tak ulang lagi, umpama kancanan wong kafir sing potensi iman. Sing imane iku mergo sering tambah mekno to wong Yogyakarta sering mbak mi. Seneng tambah mekno tak terkono sate kelaka. Kalau saya nyervis ini dadekno dekne iman. Terus iman tenan, imane sah ndak? Ya jawab saja. Sah padahal karena apa? Servis itu jenenge disebut wal mu'allafati qulubuh. Lah saiki anakmu ku wis iman, terus mbok servis ben imane tetep anggap ae ngrumat tau. Sah ta ora? Sah. Lah saiki ora wong delok anakmu anake tok. Kowe kudu hormat be anak sing ngrusno tauhid sok ben anakmu. Kowe ku mate. Pomne potongane sudah lumpuh ngene. Mate. Sok ben ngrusno tauhid sok. Anak. Kowe arep-arep wong liya, wong liya ora sing nokono kowe. Sing karuan yo napa? Dan itu sah. Ojo kok golek tok ati bojo jajal antara fakoi seminggu, gelem ta ora? Kalau enggak gelem gak ikhlas. Barang 1 juta gelem, ternyata enggak semurni. Tak benaran dibayarlah tetap sah. Paham? Jadi kowe kan misalnya sampe tok wae kayak 1 juta, udarane aku ganteng. Yo ganteng, sah. Bayarlah sah. Buat mulai wong ku ngaji. Lah saiki ngene, ya tadi Nabi ngelola dakwah iku koyo ngelola wong sing sapine berot. Gelem balik nak dikai pakanan. Wis ta lewat pakanan lah sing penting kasil kecek. Aja kok ngenteni ikhlase sapiku ben balik-balik dhewe. Ngenteni ikhlase bojoku ora tak nafakoi setahun tapi mulai dhewe yo golek wong stres nang. Nek wong normal yo ingat sawase. Lah kan milih di bojo normal wis stres. Misalnya anak ora tau mbok ipo-opo. Tapi dia berharap nurut. Tonggomu sing tukang dangdutan namanya ngekek jajan anakmu terus dididik dadi penyanyi dangdut. Sing kowe didik wong apal Al-Qur'an tapi medhit ora karuan. Kira-kira anakmu ngidolakno bapake apa tanggane? Tanggane. Dan iku salah sapa? Lah wali songo iku wong paling roh metode Jawa. Jika macake biasa gak terlalu arah. Sono wong Jawa rada bleter-bleter dibaro, wis pokoke biasa. Ora kabeh wong kok coba, iki biasa. Margo lebih ngerti kondisi ini. Iku ya sah. Sementing kasil iman. Wis kalimat syahadat darane kalimat sodo sah. Syahadaten darane sekaten yo sah. Al-Fatihah yo sah. Kowe ora butuh cangkem itu elek. Walau dolin yo sah. Lah engko nek wis anake mondok walau kurang kenceng walau yes. Ngono lah pokoke sing pertama bapake walau dolin sah no? Karena tadi kita ini yang dakwah yang tahu kondisi Jawa itu yang tahu kita. Wa ma arsalna rasulin illa bilisani apa? Kau. Makanya tadi. Nah sekarang enggak orang Indonesia itu mau metodologi dakwah apa ngakses koyo wong Ikhwanul Muslimin. Meniru metode organisasi internasional, niru ning Pasir, niru ning Palestina. Mereka kondisinya beda, wataknya beda.
Kita iso ngene iki, makane menduan pada mangan daging. Paham? Wong Arab iku butuh wae mangane daging, lha kowe menduan. Bojo sitok seminggu ra mesti mbok kumpuli, mangane napa? Menduan. Menduane ora rutin. Kadang kerupuk. Mangane ra wae yo tenang ya, pakanan nang apa? Kerupuk. Iso mau kudangan apa? Wah, mana ya terus dalam mesin ini jadinya Pak. Makanya ini hadis ini bagus sekali. Neng bab dakwah wong liya ora oleh duwe konsep, sing duwe konsep ya para kiai sing mubasyarah ambek dakwah. Karena yang lebih tahu. Ane ketika dibantu iku malah ontane mlayu. Mulane jare dawuh Nabi, aku ngelola Arabi iki ora usah mbok bantu sahabat, tak urusane dhewe. Nabi pirsa mentale wong Arabi iku duit. Dikai duit benar. Ditambahi tidak. Nganti komentari kamu itu orang baik Muhammad. Tenang, gue saiki hebatnya Rasulullah itu satu. Ya tentu hebatnya banyak. Di konteks ini satu. Omongannya wong Arabi yang salah di depan umum juga dikelirkan, dikonfirmasi ulang. Ketika komentari baik juga harus didengar orang baik. Orang baik. Gue tenang, dia saiki udaranya aku apik. Nggih. Itu di dalam rumah. Tapi tadi kamu kedarannya aku wong elek. Yang ngarepe sahabatku saiki clearno. Jangan sahabat akeh. Disaksikan kalau dia sudah komentari bahwa Rasulullah adalah orang kayak apa hebatnya Rasul. Dan itu sah, baik karena servis itu sah. Kayak tadi ono wong kafir, mbok servis sering mbok kei duwe, mbok jajakno. Akhirnya lillah terus Islam. Cara kok Islam sah? Sah. Padahal karena servis. Lane bojomu gelem mbok keloni karena servis sah. Sementing kasih loh. Kelon, sementing lu butuhmu kasih kelon apa ikhlas saya jawab. Ngenteni ikhlas e. Ya butuhmu kasih loh. Kelon. Langsung aja to nganggo servis. Itu kok pinter. Wes, iki masalah pakaian mau ning terakhir. Sanggup aja mudah. Nah, penyanyi reso nyanyi, malah nasi suaranya lah. Saya tak paham, ada lah nak paham. Untuk api tak paham lah, milih nanti. Api paham. Pengiran buahmu tapi bukan. Kok milih sak menangnya boh? Ana kiai, kok kiai kula dongakno bojo kula wayu nriman nak sampe saya. Jadi kiai kowe nak pengiran mbahmu tapi aku sing kiai ra sampe. Ora oleh cita-cita ngono kowe rapi wedok ngono. Wah aneh-aneh jenenge lama njaluk dunya apa? Ideal. Ora ono. Biasa wae. Kok mboten ate donga yo. Kulo mboten kepikiran dibujuk iki ora kepikiran. Soal pangeran ngekeki spesial ku mergo pangeran sayang kula. Sampeyan mari ora pati. Masalah pakaian. Ini ki teng nomor 372. Ini malam pinten 19 menurut iki. Kan Selasa iku 12 ya. Oh. Iya, malam 19 itu. Itu nggih buat Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Senin. Malam berapa? 19. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasu minas thiyab ma wajada. Nabi itu kalau berpakaian itu seketemunya min izarin aw ridain aw qamisin aw jubbatin aw ghairi dzalik. Jadi Nabi ya enggak selalu pakai jubah, ya enggak selalu pakai gamis, sekenanya. Yang penting nutupi aurat, napa? Sekenanya. Wa kana yujibu thiyabul khadir. Cuma Nabi lebih sering menyenangkan pakai baju yang bernuansa warna apa? Hijau. Tapi wakana aktaru siyabihi al-bayat. Cuma Nabi paling banyak pakaiannya adalah putih. Ya, makanya kulo niku ora jubahan, wiling-wilingan sunah Nabi saya itu sering pakai baju putih. Karena wis ora jubahan, nggo sunah Rasul wiling-wilingan apa? Putih. Tapi kowe nganggo ireng ya oleh, batik ya oleh. Kan nasional, oh. Ya Islam Nusantara lah. Kabar Sincan Allah penting nutupi apa. Timbang kabar la ilaha illallah terus bogo dugem mamalare. Wa yaqulu albisuha ahya'akum wa kafinu fiha mutak. Nah ini dengerin betul.
Dan saya pastikan tag ini sebagian ada di kitab Bukhari yang jelas sahih. Makanya ini saya pastikan karena sudah saya cek. Wa kana yalbasul quba al-mahsyuwa lil harbi wa ghairil harbi. Terus dan Nabi juga pernah pakai baju hitam. Jadi makanya ojo sithik-sithik ngaram kula waca. Nabi pernah punya jubah hitam, jubah. Faqarat, nah ini walaqad kana lahu kisaun aswadu. Makanya saya ini sering pakai baju putih, tapi seneng santri saya ini ono sing ijo, ono sing ireng, ono sing batik, wiling-wilingan nang ini ki sah. Makanya saya tidak fanatik, kan banyak juga kiai terutama biasanya wong toreko. Acara ya putih. Semua itu bagus, wiling-wilingan nak putih itu sunnah Rasul. Yang kayak saya ini ya bagus, wiling-wilingan secara ilmu semuanya sah. Jadi wis wong alim tenan. Paham ya semua tenan. Karena sah ya sah. Kalau Nabi wa kana lahu kisaun aswad. Nabi juga punya jubah apa? Aswad. Aswad artinya apa? Hitam. Fawahaba faqarat lahu Ummu Salamah. Lah iki sing kowe ra iso nglakoni. Bi abi anta wa ummi ya Rasul. Ma fa'ala dalikal kisaul aswad. Faqal kasautuhu ma ra'aitu qol kana ahsan min bayadi ka ala sawadi sing kowe ra iso nglakoni. Jadi itu kan putih sekali, putih ganteng resik. Terus nganggo jubah wireng, dadi kowe tok tegas. Iya kan supaya putih itu tegas kan kalau ada seret hitam. Jadi Nabi nganggo hitam tambah ketok ganteng. Makanya Ummu Salamah, jare Ummu Salamah kula lu seneng nak jenengan pas wae gilir kula jenengan nganggo jubah hitam. Karena ma ahsana bayadu ka ala sawadi, putih kulit jenengan tambah indah karena berpakaian hitam. Nah sampean kan gak kulit ireng. Jadi dia koyo cemani ngono Pak. Ireng kabeh maksudnya. Paham ya? Jadi iku ya tapi ireng sah ya, jelas ya. Nabi juga punya baju hitam. Jadi keliru kalau ada orang cerita Nabi selalu pakai putih. Seringnya, makanya hebatnya ulama itu fair. Kata Imam Ghazali seringnya itu putih, tapi juga pernah hitam. Jelas ya, ini teksnya. Macam-macam. Terus wakana yatakhattam, Nabi juga pakai cincin. Tapi orang bujiman. Ya, wakana yahtalmu bihi alal kutub. Cuma cincinnya Nabi dulu itu dipakai pengganti apa? Stempel. Masyhur itu kan. Nabi dulu kan dakwah ke raja-raja, terus ngirimi surat ke raja-raja. Ya tentu yang menuliskan Sayyidina Ali. Singkat cerita, terus Nabi diberi informasi, ya Rasulullah, para raja itu tidak mau baca tulisan kecuali ditok resmi. Terus Nabi minta dibikinkan apa? Cincin Muhammad Rasulullah, dan itu otomatis jadi apa? Tok. Apa cara tok? Stempel. Jadi jelas. Saya ini cincin nunggu stempel apa nunggu gaya-gayanan? Saya nunggu orang percaya stempel terus. Ya. Terus ini kalau wajar. Wakana yalbasul qolanis tahtal amaim wa bi ghairi amama. Nabi sering pakai peci putih misalnya terus diserbani. Berarti peci dulu. Banyak ngerti tau kalau Arab-Arab pakai peci putih dulu terus baru apa? Diserbani. Warubbama naza'a qolan suwatahu min ra'si faja'alaha sutrotan baina yadayhi summa yusalli ilaiha. Jadi Nabi itu sederhana sekali. Kadang-kadang tapi tidak selalu ya. Nabi yang sering tentu pakai amamah, pakai serban, ya kadang pakai peci. Tapi Nabi itu pernah pakai peci saja, kemudian pas sholat itu tidak ada sajadah. Terus peci itu dipakai sutro. Ya orang kalau sholat di tempat terbuka, kalau nggak ada sajadah kan dikasih apa? Sutro itu enggak. Itu Nabi kadang sederhana sekali, peci ini digo. Segampang itu Nabi. Ya, akhirnya peci kan peci ini digo. Semudah itu. Tapi pernah saja ya, mau anggap sering, anggap ketemu itu bro. Pernah sama sering itu beda, bucat kandani, paham ya? Terus warubama lam takun al amamatu fayasubdul isoba ala rosi wa ala jabati. Nabi itu kadang ya nggak pakai serban, nggak pakai peci. Mau sholat itu cukup diikat. Sebetulnya rambutnya nggak nutupi badan, cukup pakai apa? Ikat. Ya kayak tapi coba yang kayak perayaan 17 Agustus. Ya cuma kalau ini cerita no ilmu nih. Jadi uang terlalu fanatik, kudu coba terus ya ada juga. Kudu keturunan terus ya juga. Pakai amamah terus ya ada. Kalau gue ini bener jelas ini gitu bukan? Ya jelas tak jelas. Tapi jadi jelas harus kita baca no gitu. Jadi nyatanya ya ono bener. Pak, mohon kula waca ya. Wakana idala bisa jadi dan atau khola kosiabi
miskinan. Ketika punya baju baru yang bekas dikasihkan orang. Itu harus sendiri akeh. Tapi aku kan bekas tenan sing elek banget. Nah, Nabi orang nganti elek banget terus wis dikene. Apa? Wis dikene. Ini penting saya utarakan karena masalah sholat ya, masalah sholat. Dan ini ada di Bukhari. Saya sering misalnya mulang sarang itu ceritain. Di Bukhari di bab sholat. Jabir itu sahabatnya Nabi. Dengerin, ini peringatan kanggo wong sing sok. Jabir itu sahabatnya kanjeng Nabi. Minas sabiqinal awalin, bukan sekedar sahabat, minas sabiqinal awalin. Karena sahabat itu kan ada 3 periode. Wasabiqunal awaluna minal muhajirin. Jadi sudah sabiqun, sudah awalun. Ada sahabat muhajirin tapi tidak awalin. Terus ada ansar. Jabir termasuk minas sabiqinal awal. Itu pernah dia itu bawa jubah. Ngono, betul apa? Jubah, betul amamah. Moro masjid dicandalo, jubah itu dicandalo. Terus amamah dicandalo, terus sholat itu nganggo sarung tok. Ditakokne gulune dicancang. Kaya kuno-kuno, kita ora film-film kuno perjuangan itu. Sarung tok ben nutupi udele kok. Ditaleni diiket ning gulune. Wah, tabiin komentar kabeh. Tabiin pasti kowe sengkek. Wis jubahan, serbanan, menawa yurigaan barang. Soal juabir duko. Kowe aku ngene iki ku jarak liyaroni al ahmaq mislu kowe cak apal hadise. Ben wong bintu-bintu kowe kaya ora. Kowe piye-piye salat ku nganti jubahan, nganti imaman mergo kondisi wis kebuka kabeh. Dhisik iku kabeh sitok wong ora duwe. Duwene kok sitok. Artinya gini, kita berpakaian sempurna itu karena sunat apa karena mampu? Karena mampu. Iya betul. Tambah aja barang aja menawa sebagian uang ya kakak. Sama tak cerita nih, dhisik jenenge Sa'labah. Ini ku api-api wong. Disebut hamamatul masjid, merpatine masjid. Iku sekali salam iku mulai. Ditakok ya Rasulullah, kowe kena apa gerbar salam mulai. Bojo kula ning omahku jek udo. Karena nek kabine dienggo sing saking larate ra iku. Lha nggih to era-era perjuangan ae mbah-mbah kita nganggo goni. Sing digo ada sak. Iki digo napa? Klambi juga. Pakaian hanya yang nempel di tubuh. Nah misalnya zaman babam dijajal lonto pakaian semua nempelin tubuh terus muni ngene. Kesunatane salat ku nganggo jubah, nganggo amamah, nganggo rida. Yo ora sido. Salat aneh-aneh wae. Mulane cara kula ki Indonesia wis bener. Sebagian kiai ben jubahan serbanan. Para habae ben jubahan serban. Guling-iling anak iku sunah roh. Ana kiai-kiai minimalis kok kowe-kowe niki nganggo hem salat guling-iling anak ngono iku yo sah. Wis ora usah saling olo-olo. Sementing nganggo ilmu, aja nganggo uring-uringan apa-apaan. Kula waca hadis iki. Iki waca jelas. Niki jelasnya teng halaman 374 juz kawan. Warubbama shalla fi baitihi fil izaril wahid multahifan bihi mukhalifan baina tarafaihi. Jadi sarung sitok dicancang tunggu gul. Sakene wa yakunu dzalikal izar alladzi jama'a fihi yauma idzin. Jadi ora koyo kiai saiki kan engke ana sarung go jima, sarung go ning jedhe, ana sarung go apa? Salat. Menawa ana sarung go penampilan pidato barang, Pak ya. Nah dhisik Nabi ku ya enteng wae. Ya baju sing dienggo ngumpuli garwane ya iku baju sing dienggo salat. Karena yo Nabi kan gak tau engke ora koyo kowe, Pak. Buk ya deh, wa yakunu dzalikal izariku alladzi jama'a fihi yauma idzin. Saking sederhananya maksudnya. Wa rubbama shalla bil laili fil izar wa yartadi bi ba'di saubi mimma yali hubba wa yalqal baqiyah ala ba'di nisa'i. Jadi kadang Nabi salat itu serbanan jebule ngerti nyon sawu garwane kanyeben mergo pas musim dingin. Ya serbanan dicoplok nggo kemul garwane terus dene salat tanpa serban. Ya itu kok intine kok ibadah digawe gampang saja. Nek kowe kan gak. Wah, penampilan. Napa? Ini pengiran ratenan penting penampilan Allah karim doa. Tapi HP. Ini mau cerita betapa sederhananya Rasulullah. Fayusolli kadalik. Ya fayusolli kadalik. Terus ini cerita-cerita betapa Rasulullah itu sederhana sekali. Terus suatu saat pernah Nabi itu wakana qamisuhu masdudal asrar.
Nabi itu kalau pakai baju, pakai jubah, ya jubah itu orang-orang Arab. Dia sering masdudal azror, kancingnya dikancingkan semua. Orang Arab kalau baju kan 3, misalnya ada kaos dalam, ada baju, setelah itu ada apa? Jubah. Ini jelas. Wa kana qamisuhu masdudal azror. Kadang Nabi itu ya kancingnya dibenekno kabeh. Wa rubbama halla al azror fi shalat wa ghiriha. Kadang ya bledah enggak dibenekno. Kok ki Jawa ya ki Jawa. Tapi nek Jawa malah benike gak pas. Jadi Nabi itu begitu mudah. Wis jelas takbire. Wa kana qamisuhu masdudal asrar. Jadi kancing-kancingnya terpasang. Gamane bener. Wa rubbama halal asrar. Kadang kancingnya terbuka. Di salat wa ghairiha. Saat sholat maupun di luar kayak apa mudahnya Rasulullah. Saya kira uang dure iso ngaji kayak Rasulullah itu satu tipikal. Sholat Jumatan kokonan kabeh, seragam kabeh. Nah orang ngono sawangane ora. Lah saiki sing lagi dadi satpam wae sholat terus piye? Sing pegawai Indomaret wis seragam wae sholat. Kok saiki koyo sholat wis seragam, panggonan takwa kabeh. Mbok lambine bawa merah roh. Ora usah ngono sing nang jaga Indomaret macak ngono wae salat yo nang salat sing jaga SPBU seragam ngono wae salat yo. Salat gampang. Karena Nabi juga gampang saja. Pakai putih ya pernah, pakai hitam ya pernah, kancingan ya pernah, ada kancingan ya pernah, semudah itu. Mana ini sama dengan ngaji. Ini kitab Ihya dan saya tahu padanan ini di Bukhari di Musnad Ahmad. Jadi saya jamin ini secara riwayat tidak masalah. Ya tentu saya ulang lagi ya, semua itu ada ukurannya. Kan kalau seneng ono Habib yang aku juga ya seneng ngiringan sunnah Rasul. Kemudian ganteng ya pantes. Niru Nabi yang putune. Karena aku itu seniru wong Jawa ae wis ditetir Jawa ya pokoke salat kancingan kadang ya ora kancingan kemudian bar diamuk bojone jamaah ya ngancine keliru-keliru apa. Sementing takbir aja keliru. Paham ya kok nang apa kabar wis bar. Ini jelas ya. Jadi wakana qamisuhu masdudal asrar wa rubbama halal asrar fi shalat wa ghairiha. Jadi ini kalau minta sekali ya bahwa sifat-sifat Rasulullah seperti ini membuktikan bahwa benar-benar rahmatan Allah. Jadi semudah itu. Ya, semudah itu. Tapi yang jelas kalau minta tadi yang bab dakwah ya. Metode dakwah apapun itu tanggung jawab yang dakwah. Meskipun dengan servis tidak apa-apa. Yang penting dadekno kebaikan. Jadi nggak apa-apa kalau anak kita baiknya karena kita kasih uang kita kasih. Nah dia belum sholat karena dikasih uang kita kasih. Lama-lama sholat tak jadi kebutuhan. Lalu diceritani Mbah Mun kisah nyata. Sengarang Iana itu tak wali abdal. Beliau punya guru wali abdal. Jadi saya itu orang wong cek sholat. Saya kan wong bulat. Iku nak kepengen roh cawe itu. Nah saya kira kepengen roh cawe itu kan gampang. Mau rapatan sebab neng kafe. Di sini kepengen roh cawe itu. Ini kudu ibu-ibu tukang ngurusi bayi. Di orang santri kurang ajar kepengen roh ningin. Kalau ada kiai itu anak kiai jadi ngomong. Iku ibu-ibu jadi bakul bayi. Mereka sing roh ninge pas andukan pas sarungan toyo kira-kira bangsa kawasan jeding. Apa kawasan apa? Jeding. Nah ning jopo ora wis brukut. Dene ora kepengin roh sing brukut, kepengin roh. Gak kurang ajar deh. Singkat cerita dene bebo bakul apa? Bakul banyu dhisik kan gak ono selang ya dipikul dilebokno. Jeding. Ya mungkin kadang ini apa adus ra jilbaban, mungkin kadang jenenge jero omah. Lah kiai ini wali abdal sing di omah wali abdal. Ya ora nek santrine kurang ajar ya ora. Ya dibaro. Wong cara dekne enak untuk rego murah. Dadi dinikmati wae. Dari wali ku ana kesalahane wong ya dinikmati wae. Regane murah wae. Asal penting kula nu langganane teng mriki. Lah gak liya boten ngitmai kiai ya. Padahal niate elek. Niate ku elek. Warang berbulan-bulan kiai ini gak reaksi. Mangkel. Kalau reaksi iki piye? Sesuai diceluk. Cung aku ora niat, mungkin ora seneng anakku. Nggih. Pengen bapak nol, kula rabi. Tak rewangi ngeten mugi kula seneng anake. Ya ora apa, ana syarat. Kowe jamaah ning Masjid Haram. Gurune Abu Bakar satu uripe ning Masjid Haram. Jamaah usah sok awal 40 dina pas. Engko tak pek, mantap. Nggih siap. Jamaah 40 dina, kok ngarep. Sok awal kok ngarep ning Masjid Haram. Warang bar hari ke-40
Digandeng ke guru nisan. Ada mulai tak akad. Tak mau mulai nih guru. Wonten apa tak akad no mbek anakku. Wong janji. Lah kok jenengan akad no? Ya kan opae jamaah 40 di ngamuk. Nyek tiang salat belum montok opah bojo. Kula salat mun hari kedua ketiga pun lali mbek anake. Jenengan wis kebutuhan dadi saleh sahabat. Ngenyek wong. Gak gelem-gelem. Mboten. Wes gak gelem-gelem tenan. Minggat mergo mau ngenyek wong. Salat diterima untuk. Pas akhir bar. Piye gitu. Nanti anak-anak kita setelah kita servis khasnya cacile, nanti tauhidnya akan makan karena ini kalimatul hak, kalimat yang punya eksistensi nyata, pasti akan dicerna oleh akal yang hak dan nanti ketemu hak. Jadi kamane nih, Jom, kowe nak garap pemtes bener tak kayak di 10.000, terus garap 2 ditambah 2 4. Garap 3 tambah 3 6. Dia garap bener karena kamu servis. Suatu saat kamu servis tapi wis dewasa. Apa terus ditulis 2 tambah 2 15. Lho kok 15? Garap dikei duit. Enggak akan begitu karena kebenaran sejati pasti diterima oleh Paham? Paham tenan to? Paham ya? Singkat cerita bareng bocah putus asa dirabekno to digoleki di baro Syekh Hasrah Muhammad paranene. Dong saiki kowe tak dadekno mantuku mergo itu asem. Nggih, terus jadi mantu nggih. Piye gitu ya. Tapi yo kasih lah kena dadi mantu. Akhirnya kiai ini sing kok Ustaz Jom bihaki ikhlas iku saiki ikhlas kok pengen mantu ikhlas. Akhirnya dadi mantu nek. Tapi di jalur yang berbeda. Mengenai pulau suwon ya jadi dakwah ora usah nganggo pikiran dhewe, nganggo rasa. Nganggo napa? Rasa. Kebenaran harus kita perjuangkan meskipun dengan servis. Subhanallah wa bihamdihi ada wa ridha nafsihi wa zinata